airport nganpi pakhat ah Reverend Edward Bruce timi cu an rak don i an i chon lio ahcun company ngeitu pakhat nih siak um rih chikhat chawnh khawh na si ma si cun bia pakhat kan hal te lai hal khawh si ma si vun ka hal ko ca kan khua ah hin voi li voi nga auh na si cang na ra peng tikau thawngtha na rak chim tawn si Khi ka ruat i voi tam tuk na ra cang na tein kan khua nungak tlangval zu le sa i a tlau men tam tuk. Cun biakinn bak a hngal hngal lomi an tam tuk. Crusade camping le a cu e khai nan ti lengmang nak in kan khua kan ram ṭhanchonak khi biapi deuh ah ecumenical lei ah khin lut deuh si law a ṭha lo ma a ti. Aw thawngṭha ka chim len na tein zuri sabah an tam tuk rih na ti nak ma aw si. Kan hal ve lai um rih. Nangmah hi Robinson timi pa na si maw? Si. Zeitin na ka theih? Sapia ngan tampi chuah tawntu company ngeitu kan si ko lo ma? Si. Tukum tah zeidah nan lo, nan lo nan company nih sapia tikholhnak le zeilo zeilo a phut a ti tampi nan chuah ko lo ma? Kum dang nak in tam deuh kan chuah. A cu tluk cun sapia cu nan chuah ṭung i nan khua thil thur a tam tuk mi hi zeidah a si hnga? Tlanglawng lampi pawngkam ka va zoh hmanh a thur ning a thur ning cu sapia chuahnak company ngeitu umnak khua cu cu tuk cun ma thur tam rih. Cucaah nan sapia company hi nan phiuh ngah ṭha hnga maw? A thur mi an tam tuk minung zong khi ka zoh i lampi rian ṭuan hna khi an angki an hnipuan thur tuk. Sapia company ngeitu bak umnak khua cu tuk cu na chuah lo ah ṭha deuh hnga maw ti. Ai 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 siapa cu tluk thur a tam rih ahcun tam deuh ka chuah hau lai cu ti. Cu tluk ka rat man i zuri mi na hmuh rih ahcun kum khat a voi hnih te hna ka rat hau lai cu. Kan lungpiang kho ma? Hmm. Na ra lengmang a ṭhahnem lo si lo maw? Sapia tam tuk nan chuah lengmang na te nan khua thurhnawm mi tam tuk tam deuh nan chuah lai. Kan i zong nih tam deuh kan chuah lai. Nang cu zudawr pe na zoh cu, club pe na zoh cu, biakinn lei va kal hman, biakinn lei ah kan rian ṭuanmi theitlai cu na va hmuh ko lai. Biakinn i dongcat lo Bawipa a thangṭhatmi mino hna va zoh. Nang cu an um lonak ding pei na kawl cu. Misual hna i ton nak hmun pei na zoh cu ti. Chim ka duhmi cu NCCF hi tlamtlin lonak a nei ko lai na tein mission rianṭuannak nan von chim taktak. Thil dang vialte nakin nan mui aan dawhtertu, dawhtertu cu mission rianṭuannak si. A ngaingai cun bu pakhat khi an biakinn a ṭha maw ṭha lo, association pakhat khi zeidah an lo an zung a ṭha maw an quarter a ṭha maw ti bantuk an ṭhanchonak ah tahfung an hman ti lo. Atu chan ahcun an mission field zeidah a lawh ti khin an tah. Hallelujah. Chimmi si loin chim tuah. Bawmmi si loin bawm tuah Bawipa nih an tuah cang hi. Hallelujah. Zeitluk in dah sun. A sunglawi tuk. Hi rian hi ngol hlah usih. A kei private hman nih pei mission Bible sianginn hmai kum 2017 cun ka ong cang lai. Bible siang ka rak tuah lai holh tein Mirang holh le Kawl holh a cawng kho lomi kan Laimi pastor le evangelist hna nih an cawng kum hnih degree ka pek bimin a cawnpiaktu hna cu India le Philippines in a chuakmi doctor le MTH ka hawile hna nih keimah he paruk pasarih nih kan von cawnpiak i a cawngmi hna pastor reverend te hna an von si dih i a ṭhat ning mah holh i von cawn khi Dr. Hre Kio nih na tuahmi a ṭha tuk natein mah nakin ka lungthin ah chuak deuh mission sianginn khi van tuah chin law ṭha lai lo maw ka ti. Thla ka cam ta lai ka ti. Kum hnih thla ka cam i zeidah kan lawng kha ka thei lo. Keimah pumpak hmanh nih ka tuah lai tiah Bawipa nih vision a ka pek. Ṭuan ṭi usih. Ṭuan ṭi usih. Amah bel cu kan Kawlram i mission a thlahtu lei si loin thlahmi hna hrokhrawl ka mit fang in ka hmuhmi an tam tuk. Zeicahtiah khika len sponsor an lak, a thli ten keimah bak an ka fial tawn cu. Siapa America na kalnak mission sponsor na kan kawl piak kho ma cu ahcun kan um tei ah kan um cun Mithila pawng kan um AFD tang ah kan um khi le ah khin kan um an von ti ka von hlet lai cu ka hawipa i missionary hna an rak si cu mu. Ka hawipa he kan vun ceih ho ho dah ka vun ti tikah cu bawmhnak a haltu hna cu nak si tawn cu hrokhrawl khin sponsor ka thum ka li na lak mi an tam tuk. Ka mit fang pak ka hmuh mi. Cucaah kan ṭuan lai, ral zong kan ralring lai. Hallelujah. Kan ralring lai. Nan rianṭuannak, nan mui an dawhtertu ṭha tuk, ṭha tuk. Bawipa nih thluachuah NCCF hi pe chinchin ko seh. Hi NCCF hman in van member tampi Bawipa nih tlai chin ko seh. Hallelujah. Mah caan cio duh paoh chim cio si chairman nih duh paoh dir ve. Mission lei van dir ve duh paoh. Solo van ti ve solo pina hallelujah duh paoh van ti ve di ke zong ka caan ah ka lam lai. Mah le caan cio si ko lo ma. Thluachuah petu Reverend Tawng Hmun zong na duh ahcun lam zong minute panga hrawng von lam dih aw von lam law cu dih in kan pa pa fapa thiang thlarau vun ti law ṭha lai. Thiang thlarau umnak ah zalonnak a um. Hallelujah. Tuzan thawngṭha kan i hrawm dingmi cu Isaiah dal ruk a hme pakhat in pariat tiang i mission rian ṭuan ding Bawipa nih hodah ka thlah lai a timi a thlah dingah zei bantuk qualification dah a ngeihter hmasa, zei sinak dah a neih. Kan ram ah rammui kan ti mission rianṭuannak ahodah ka thlah lai timi biatlang pi a lak in tindan te hna an ngei. Thawngṭha chim zong an ka sawm tawn bu cheukhat nih. A cunglei ta khi a thlah dingmi hna Bawipa nih mi zei bantuk zei bantuk timi khi a ṭialnak in cu vialte cu kan lon i hodah kal lai ti tu khin direct in kan ti tikah kan thlahmi kan hmaan tawn lo. A bianabia Baptist nih COC, CCOC kan rak ti. Reverend Van Hmuai Chum nih CCOC ti cu a tawi a long form cun cawcang or cat tinak si ti. Chim ka duhmi cu a ṭha maw ṭha tuk natein a cunglei i thlah dingmi cu hi bantuk an si hmasa lai. Hmuhtonmi Bawipa hi hna an hmuh hmasak hau, hi hna an theih hmasak hau a timi a um dakaw. A cu hna thei hmasa, hmu hmasa, co hmasa loin direct in hodah kal lai kan i ti colh tikah kan direct tuk tawn. Thlah dingmi hna Bawipa nih hodah a timi khi a cunglei ah thil pathum hmuhtermi le tontermi a nei hmasa. Cu hnu ah hodah kal lai Bawipa nih a ti. Cu hna tuzan kan zoh hmasa ta lai i thlacamnak kan nei lai. Pa Pathian, vanmi thiang hna rel cawk lo na nei na tein cu hna na thlah lo. Kan i santlai lo bikmi na kan thlah i chimtu dingah, bawmtu dingah, petu dingah kan i lawm tuk hringhran. Na min thangṭah ko seh. Hodah ka thlah lai, hodah kan ca kal lai na ti i cu bantuk a si dingmi cu nangmah nih hmuhtontermi na rak neihter hmasa. A cu kong cu Isaiah nun hman in kan sinah na chim lai caah kan i lawm. Lianngan sunparnak vialte nangmah nih co ko. Jesuh min in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Okay. Isaiah dal ruk a hme pakhatnak in palinak tiang khi kan ngai hmasa ta lai. Kan rel piaktu hi zan ah rel a thiam tuk i a thuh na lei zongah ti thuh na tha tuk. Tu zan zong cu special ka rel piak than lai. Kan ngai lai. Siangpahrang Uzziah a thih kum ah khan Bawipa cu ka hmuh. A sang i aa hlorhmi a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i a puan cu biakinn kha a khat. A velchum ah cun mei bantuk a simi thilnung kha a dir i thla paruk cio an ngei. Cu thilnung hna nih cun an hmai kha an thla pahnih cio an i huh cio. An pum kha a dang pahnih in an i huh i a dang pahnih cu zuannak ah an hman hna. Pakhat le pakhat kha an i chawn i, A thiang, a thiang, a thiang, ralkapbu Bawipa cu a thiang, vawlei cung vialte hi a sunparnak in a khat dih, an ti. An aw nih cun biakinn cu a hram in a hninh i biakinn cu meikhu in a khat. Halom. Kan zawn ah Bawipa Pathian nih a thlah dingmi hna Rammui a thlah dingmi cu a pakhatnak ah hmuhtermi, cotermi a ngei i a hmuhtermi cu amah khi si. Amah ngei hmu ta loin, tong ta loin, ngei ta loin mission rian ṭuan khawh si lo. A pakhatnak ah amah ton hmasak hau. Rammui ngeitu amah, thlarau tlau tlai khotu zong amah. Kan hei chim sawhsawh si, minung cu ho thlarau hmanh kan tlai kho lo. Peter nih sur a vorh natin a tlaitu taktak cu Bawipa a si. Peter cu zan khuadei bak pakhat hmanh tlai lo cu. Ka cutikah Bawipa a hmuhter hmasa i zeitindah ti Isaiah nih profet a ṭuan cang nain Bawipa tong lo hmu lo in a rak ṭuan. A bak in a rak ṭuan tinak si. Cheukhat nupi ding an cah piak hmu bak lo asiloah an va ding hi an rak kuan i ton ṭhan duh ṭhan zei ruang ah ai ka hmuh ai hmanthlak ka kuat bantuk si lo e computer rak tik rua a mui ka von zoh cu ai ha a ngeih ngam ding si lo e ngeih ding phun si lo timi ka hmuhmi panga paruk an um cang. Kan Bawipa cu a tongtu a hmutu paoh nih ka ruahnak na lian ngam tuk an ti dih. Aa dawh tuk an ti dih. Aa let ṭhanmi an um lo. Huh? Cucu zeitik ah dah ka hmuh a hmuh tiah cun siangpahrang Uzia a thih kum ah tiah thok cu mi thihnak in vun thok cu a thih kum ah Pathian ka hmu ti. Bawipa Pathian ka hmuh. Uzia khi nung ṭhan seh law na catial ning Isaiah keimah thih kum ah cun man na hmuh. Asiah nung hrih ning na hmu lai lo tinak ma? A ti ko lai. Siangpahrang Uzia a thih kum ah Bawipa Pathian cu van siangpahrang bawi thutdan i a thut ko khi ka hmuh a ti. Siangpahrang sau deuh a nung sual rih lai ti phan a um Isaiah caah. A nun ri ahcun chim duhmi cu Uzia timi hodah a si kan zoh ta lai. Siangpahrang uk hnihnak dal hleinga a hme pakhat ah khin Azariah an timi Uzia cu a ti min pahnih a nei min pahnih. Cun chanrelnak uk hnihnak dal 26 kan rel ahcun Bawipa nih thluachuah a pek i a min a thang tuk Bawipa a ṭihzah tuk i ram tampi nih an upat tuk i curuangah sui khi amah caah a phorh khin an phorh kum chiar. A pawngkam ram hna nih ka do hna ka do hlah seh an ti i sui laksawng a phorh bak in an rak phorh tawn. A min a than tuk i Egypt ram, India ram tiang khin an ṭihzah, an upat i a ti. Ram tampi a chimmi um lai khi ka zawn ah khin. Bawipa nih ṭhawnnak huham a pek ruangah mi vialte nih an ṭih dih a ti. Cu tluk i a lianngan tukmi siangpahrang, huham a ngan neimi siangpahrang, Bawipa a upat tukmi siangpahrang kuttang i profet a ṭuan tikah amah bak nih Bawipa tong lo hmanh sehlaw a siangpahrang Bawipa a ṭhat tuk ruangah cu aa rin si lai cu. Bawipa nih a siangpahrang khi a lakpiak tikah amah phemtu a lakpiak cun Bawipa hmuh cang. Pa Pathian nih amah kan hmuh khawhnak dingah a kan phemtu kan dawt tukmi kan bochan tukmi kan va maw kan nupi maw kan ṭa maw kan far maw a kan lakpiak tawn. Amah kan hmuhnak ding si ahcun kan lakpiak ko seh. Mitthli zei hnap zei kan ti ka philh lengmang. Hnap duk mitthli hnap duk i kan ṭah zong a kan sen ko. Amah kan ton khawh kan hmuh khawhnak ding a si ahcun kan fadawt zong kan lakpiak ko seh. Bawipa nih amah phentu ding cu pakhat hmanh khi a duh bak lo. Abraham a pa Terah a thih na thai chun Bawipa nih auh colh. A pa nun lio cun Bawipa nih auh duh lo. Joshua Mosi a thih in Bawipa nih Nun fapa Joshua cu a auh i biathli a chim a ti. A tinmi a chim. Zumtu Khrihfa nun hi ngaingai cun nun le ṭhawn in aa thawk lo dakaw thihnak in dakaw a thawk cu. Minung hlun thihnak vailamtah biathli na thawk. Okay. Cucu zeitik kum ah dah si tiah cun BC 740 a si. A cu kum ah cun ka hun cuan i van siangpahrang bawi ṭhutdan ah cun Pa Pathian a ṭhut khi ka hmuh. A ceu ning a huham nih van le vawlei khi a khat dih i a ti i cucu Jesuh nih Johan dal 12 a hme 41 ah Isaiah nih keimah a ka hmuhnak kong kha a rak chim i a ti. Kha a hmuhmi kha Jesuh khi dakaw. Jesuh hi Mari an hrin hnu ceu i a ummi Bawipa a si lo, van le vawlei sertu Pathian zong a si. Kan i kan ruah ning ahcun van kan hong phan zongah Pa Pathian a rak ṭhu lai i a orhlei ah Jesuh Fapa a ka sawut sung he a keh le a Thiang Thlarau rau nawn khin kan hei cuan a si lo. An dihlak an pathum hin Pathian pakhat an si. Pathian pakhat an si. Trinity kong hi na pom lo ahcun kal sual na si i theih dih na zuam ahcun na hrut lai tiah theologian hna nih an rak ti dih. A thuk tuk. Sang tuk. Na pom lo ahcun kal sual na si fawn. Theih dih na zuam ahcun na buai chinchin lai. A thuk tuk, a sang tuk. Tipil in lio ah ka fapa titu van ah khin a um. Hihi ka dawtmi ka fapa tiah aw thang. A liang cung i rak fumi thiang thlarau ṭhuro bantuk in a rami a um fawn. Jordan ah amah bak a dir fawn. A cucu pakhat an si Bible nih a vun ti i a har ngai dawkaw. Asiahcun van i aw van chuak ah hihi ka dawt tukmi keimah ka si. A har ngai cu Trinity kong khi. Har ngai cu pom lo ṭha lo theih dih har tuk fawn. Ke zoh kha a ṭhut ko khi ka hmu. Bawipa hmu, Bawipa ton cu ralṭhatnak. Sadrak, Mesak, Abednego nih Nebuchadnezzar bak na duh ahcun na meipi ah khin kan hlonh ko. Kan Pathian nih na meipi chung i a kan kham ko lai kan theih. A kan kham lo hman ah na milem cu kan biak lai lo an ti. Bawipa nih a duhmi cu a kan kham ko lai ti dong si lo, a kan kham lo zong ah amah cu kan biak ko lai, na milem kan biak lai lo an ti. Thluachuah a kan pek ruangah kan biakmi khi Bawipa aa lawm. Cu nak in a duh deuhmi cu thluachuah ka pe lo hmanhsehlaw ka biak ko lai, ka thangṭhat ko lai ti khi Bawipa nih duhmi si. Hallelujah! Ṭha tuk ee. Ṭha tuk. Zahan tlawmpal a sau deuh ma thawng ṭha? Nihin tah sau deuh. Sau deuh a timi hi thawngṭha ngai lo bak chuakmi pa si. Ka bai hat. Thawngṭha a duh taktakmi a ngaingai cun nan chuah kan tu nan voikhat ka voikhat nan ka hmuhnak si. Ciwipi voikhat nan von rai thawngṭha tlawm nan von ngai a sau cu e khai kan timi khi cu rawl ṭam lo bia si. Hngalh khawh ahcun ningzak i um ding si. Hi bantuk caan ah thawngṭha sau rak ti hi cu kei cu thawngṭha chun ni tlak bak zong in hi bantuk caan ahcun kan chim sel ka duh. A ti tu kan mawhchiat si lo. A nungmi na neih neih rih lomi cu zei si lo ma ṭha te nan khua ka rat ka thawngṭha na ngai lai. Atu bantuk caan i thawngṭha sau rak ti hi cu zaangfah zaangfak za si. Kai kan ngai lai. Zoh kha. Cucu ka hmuh i a ti. Van mithiang hna nih an thangṭhat. Vancungmi khi group nga in an um. Bawipa thangṭhattu group an um i van ralkap an um i Michael le a phuaih hna. Cucu Daniel dal hra cu ram a uktu cu ram a uktu cu ram a uktu tiah vancungmi kong khi chim. Vanmi khi vanmi an si sawhsawh lo rian an nei ve dih Bawipa nih rian a khin dih dakaw. Ukmi ram zong a pek cu ram cu nan kilven lai a timi Daniel dal hra khi va zoh hmanh. Karik ram uktu vancungmi cu a ra lai cu dih in Persia ram uktu zong a ra lai na sinah Daniel na lungre thei hlah a ti. Kei cu Bawipa thangṭhat vancungmi tam tuk lakah Bawipa a thangṭhat tawntu dingah Bawipa nih a thimmi cu Seraphim vancungmi an si. Seraph ti si ahcun pakhat lawng plural singular form si. Seraphim ti ahcun plural form. Seraphim ti, timi cu Bawipa thangṭhattu van mithiang hna tinak. Seraph ti lawng cu Bawipa thangṭhattu van mithiang tinak pakhat lawng. Ka Bawipa an thangṭhat i a cu hna nih cu vancungmi dangnak in an lamdannak cu thla paruk cio an ngei a ti. Thla pahnih in zeiti tu kan, kan ngaimi kha thla pahnih in zeidah an tuah ti? An thla kong kha na von rel ṭhan lai mu an thla kong kha kha an thla kong zaangfahnak te von rel ṭhan. Thla paruk an neimi kha pahnih pahnih tuai in zeidah Bawipa nih a tuahter timi kha kan ngai ta lai. A velchum ah cun mei bantuk a simi thilnung kha an dir i thla paruk cio an ngei. Cu thilnung hna nih cun an hmai kha an thla pahnih cun an i huh cio. An pum kha a dang pahnih in an huh in i huh i a dang pahnih cu zuannak ah an hman hna. Kha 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 an thla pahnih kong pahnih paruk an nei cu thla paruk pahnih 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 khin Bawipa nih a ṭuaiter. Thla pahnih cu zeicah dah an hman? Zeitin e? An hmai huhnak ah pahnihnak pahnihnak thla pahnih cu an pum huhnak ah an hman. Thla pahnih tah zuannak ah an hman. An i hup dih. An i huh dih hnuah zeitindah an au? Cu an aunak kha zaangfahnak tein. Oh, na rel hlan an rak vai hat dih e. Tha tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Zei an ti kha kan dihlak in zaangfahnak tein. Oh, a thiangmi thangṭhattu dingah Bawipa nih a vanmi thiang hna a thim i kanmah zong amah a thiangmi biak kho ding thangṭhat kho ding in nun thiang a kan pek. Cucaah thurhnawmmi nih cun hi vawlei ah Bawipa mui an hmu lai lo a ti, van an kai lai lo a tinak si lo, a sunparnak taktak an hmu lai lo thla an cam zongah. Cucaah na thlacam i Bawipa mui, Bawipa thil ti khawhnak a ngaingai a tak i co na duh ahcun thiang tein um. Kuak zu lengmang mi le a zei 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 duh paoh ummi nih Pathian sunparnak hi hmuh khawh taktak si lo. Ka nolh lai. Jesuh zum cu van kainak si. Thiang tein nun cu thluachuah hmuhnak, huham ngeihnak si. Thlacam zong hitin ka vun chim deuh lai. Calvary ah cun mi vialte a zumtu paoh Bawipa Pathian nih nun a kan pek, khamnak a kan coter. Asinatein cu hnu ah a hlei i Bawipa a dawtu le a ṭihzahtu, a hlei i Bawipa a riantu hna cu a hlei in thluachuah pe ve. Nun pin lei ah, zungzal nun pin lei ah a hlei in. Cucaah a hlei in teti khan kan duh. Pathian sunparnak dingah hi bantuk chim hi Pu Lal Cung Nung, Dr. Lal Cung Nung nih ka rak chim tawn i tu cu a caan caan ah ka chim ngam lo. Ka von chim tikah Bawipa tu nakin Lal Cung Nung khi cheu nih an ka uar deuh i Jesuh ka phen sual lai ti ka phang ngai ti. Cun cheukhat nih cun aa uah tu ti tu khan rak lak ṭhiamṭhiam cu. 2009 Rangoon ah khin Australia visa voikhat ka kalnak ding ka si. Visa sok bu cun Bible sianginn pathum pali le biakinn pathum pali ah khin crusade an ka sawm i ka tuah. Result vun chuak i cu i visa a dih a rak hal ve mi hna cu evangelist lak in Siarual Uk te hna, Sialal Eng Lian te hna, Reverend Dr. John Siam Lian te hna, Dr. Sui Lian Mang hi ka ra balmi kha, Dr. Sui Lian Mang te hna, cun Kalemyo i AG pastor pa amin ka philh Zotung mi si. Hau e. Praise the Lord eh. An tam ngai. Chim ka duhmi hi zaangfahnak tein Satan nih hi zawn ah nanmah a si lo tu hin rak luhter hlah seh. Result von chuak. A tawinak in pakhat hmanh nih an hmu lo. Tha nai phaing a vun ka ti ka vung kal. Kawl nih Lai min an vun chim a caan ahcun a si kho lomi tam tuk. Tu tahan El Bethel kan motor driver pa khi motor mong pa khi lal tuah piang si cu Mandalay ahcun tlawng i motor cu an kai dih cang minung an khat dih. Tayau lu ti re kwa la tua ba malau la a ti le nih cu motor pawng ahcun dir peng. Zei pakhat hi ti nang na khung number zeizat 18 nangmah pei kan hngah lengmang cu na min na min ka auh min mati bulam ne na me khana na khora ma chia bulat nga na me ma ma kho da ko ma kho buli khore li khana khana khora be ba ba lo la ma tet da La tuah pian ma bula min ma hau bu lal tuah piang kua. Lal tuah piang ka kawl nu ne von la tuah pian nau tuk i sital tuk avon au tik ama nih thei ti lo ko la tuah piang ya bala la tuah pian la tuah pian je ti ma thei la Falam pastor Khrihfa upa pakhat zong Rangoon ah khin tindan cawng ve Kachin hna nih Karen hna nih an hruai i ချင်းတောင်ဖလန်းကနေလာတယ်ကိုတလသိန်းနာရောက်ပြီလားကိုတလသိန်းနာနေမှာပစ္စည်းရောက်လို့ကိုတလသိန်းနာရောက်ပြီလားဖလန်းနေရောက်လာတဲ့လူတွေလက်ထောင်ပေးမယ်ပစရီအန်စီခုနှစ်ယောက်အလုံးစုံတာပဲကိုလာတွားပြန်မလာသိမလားလာတွားပြန်လာတွားပြန်မရှိဘူးရှိတယ်ဒီမှာခုံနံပါတ်300နဲ့5ပဲသူလဲသာတင်ထန်းกว่าသာတင်ထန်းကိုဗမာလိုနဲ့ရှိကြည့်တော့တလတင်နန်းထွက်တော့ကိုတလတင်နန်းမလာသေးလားကိုတလတင်နန်းဆိုင်လောက်တော့သာတင်ထန်းတလတင်ဒန်းဝင်တိစ lal tua piang bak la tua piang ma la tua la ku la tua piang hau ni da thei lai cu cu ka vung kal i kong dah ahcun thla thum visa kan pu nih an pek a caan hmaan ten rak kir lai mu voi khat na kalnak si e tiah an ka ti ka chuak i ka ṭap Bawipa zeidah ka si na ka pek keimah nak i sawmani tam tuk ting thong thum leng a piah khomi Reverend John Siam Lian hmanh a hmu lo kei pia khat man sawmani ka piah ve lo zei ruangah dah na ka pek Bawipa a sullam zei dah si ka ṭap ka lunghno ka lunglom tuk ruah ka lunghno i ka ṭap cu hlan camping kan tuah tikah a hai khol camping te kan vun tuah i kan sipika cu Dr. Sui Lian Mang si kan i cawnpiak tu evangelist si evangelist hlei nga an kan sawm siama farmen pa le siama nu eng ka singkar an si kan it lai le cun pakua le cheu cun i cu mei um ti lo cu mu amui dih cun i lo khawh si lo cu hika le cun mui lo tikah i khawh si hoi lo Zan lei nan meng kho ngai zing lei ahcun a kha save pe nan lawh dih a phone zong ah chawn pakhat hmanh chawn khawh nan um lo. Save ko lo ma? Thei ma? Zei ti si? I duh ngai mi khi. Tho tlai ngai mi khi. Theih na duh ahcun pum dia thlalang zoh law na hmu lai. Hawi le hna an i hngilh dih, kei zong kaa hngilh ve. Ka von i hlau, ka von i ṭhang tikah a thli ten ka tho tawn i ka dang ah khin khukbil in thla ka cam tawn. A caan caan ah tihin ka ruat. Camping kan tuahṭi, crusade kan tuahṭi, hawile nih i hngilh caan ah a thli ten ka tho lengmang i khukbil i thla ka cam hi. Cun hawi dang nih zanriah an ei i mi nih rawl in kan au zanlei ah khan special. A cu caan ah zanriah voi khat man kum 12 13 si cang ka ei lo. A hlei in zeidah ka ṭhatnak ka, ka miaknak um tiah biahalnak keimah le keimah ka rak i tuah tawn. Asinain Bawipa nih ka leh cang. Bawipa zei ruangah dah na ka pek? Visa. Hodah ka si? Zeidah ka tuahmi um? Ka vun ti. Bawipa lehnak ka lung chung i fiang tuk i Bawipa nih ka theihtermi cu a hlei in na ka auh tawn, a hlei i thluachuah kan pekmi na thei na chinchiah kho lo ma? Nihin ni tiang na thei kho lo ma? A hlei in na ka auhnak hi voi khat hmanh a lak bal lo na thei lo ma? A hlei in thangṭhatnak hla phuah khawhnak kan pek, na ṭial lengmang hi hna hi mi paoh nih mi kip nih an comi ah man ruah. Bawipa ka palh ka palh chim ka duhmi ka nolh lai. A hlei i Bawipa na auh ahcun a hlei in a ṭhatnak na hmu ve lai. Hallelujah. Mi an auh caan sawhsawh ka si hlah seh. Mi an thangṭhat caan lawng ah si hlah seh. A hlei in Bawipa ti law na sinah bia chim lai. Dai te na ṭhu kho lo kan Pathian cu. A hlei i a min thiang auhtu le thangṭhattu hna sinah a hlei in aa phuang tawn. Dai tein a um kho lo. Dai tein a um kho lo. Cu Isaiah 61 a zei ti, a mi hna an ṭah caan zongah a ṭap vemi Pathian a si ti. Amah bel cu kan Lai Bible ah um lo. Hakha le Falam i um lomi holh dang ummi khi tam ngai cucaah nan rel khawh ahcun Kawl Bible zong tam deuh in rel u. Holh dang nan rel khawh ko kha. Cun Mirang nan rel tikah TEV le NIV ti bantuk kha tam tuk rel hlah u. Zeicahtiah NIV le TEV hna va zoh u law Luke dal li a hme palitnak khi Falam Bible, Hakha Bible, NIV, TEV an i khat dih lai. Minung cu rawl lawng in an nung lai lo ti tiang khin a dong lai. Version dang va zoh u law Pathian kaan a chuakmi biatak in an nung lai ti khin a peh lai. Cucu a tlau dih lai. Cu ruangah cu bantuk kan ti sawhsawhmi si lo. A baumi, a tling lomi a tam tuk. Cu ruangah a rel khomi le a thiam deuhmi nih cun version dang zong rel u. Kan Lai Bible lawng si loin Lai Bible pakhat lawng tla i mi nan al ahcun si lai lo. Na rel khawh ahcun na rel khawh lo cun poi lo. Lai Bible pakhat kan neihmi hman voi khat man i rel dih rih lo kan tam tuk. A bakmi kan tam tuk. A ṭhatnak cu a dihlang kan co fawn. A rel lei le a ṭuan lei cu Bible ca a thok in a dih tiang voi khat ka rel bal ti man ku thlir u. Voi khat cung lei. Ṭha. Biakam thar ka rel ve dih cang timi ku thlir u. Biakam thar. Biakam hlun. Lawng. Kei cu a pan in ka rel dih lo veve ka duh caan ah ar bantuk in ka duhnak zong khi a cuk in ka cuk a timi nan ku thlir u. Ṭha. Ṭha ten va rel cang u. Bible ca hi Hakha Bible voi li voi nga ka rel ve cang. Version dangdang ka rel i kan Laimi i Bible rel bik ka bochanmi cu Dr. Van Ram Uk le America nih Reverend Run Cung Mang zei version an neihmi zong an Bible ca vun kau usih law an rak rel ciami lawngte an rinnak lawng ten Bible ngeihmi vialte khat dih. Bible rel bik cun pastor thlacam bik ahcun Reverend Biak Sum khi ni 40 hi kum thum dan ah cam lengmang i a hau hmanh chim bal lo. Ni 40 rawl ul ni 40 ka ulh lio ah a ti lengmang hi Pathian nih duh lo. Rawl na ulnak kong kha mi sin ah chim lengmang hlah, mikhual ka tu in chim si ko seh Bible nih a ti. Mi cheukhat cu tlawmpal ni 40 van ul ah khin kum sarih te ni 40 rawl ka ulh lio ah ti khi khora si an hman. Kan ulmi, kan tuahmi, kan pekmi nakin Bawipa nih a kan tuahpiakmi khi tam deuh in chim ding si. Hallelujah! Zoh kha hika zawn ah van mithiang hna a thiang a thiang a thiang an ti hlan ah anmah le anmah an i khuh dih i an thla in an lang ti lo. Anmah an lang ti lo hnu in a thiang a thiang a thiang tiah a thiangmi Bawipa an thangṭhat. An thangṭhat len na tein Isaiah nih a thangṭhattu hna an mui a hmu lo i an thangṭhatmi cu bawi ṭhutdan ah khin ka hmuh a ti. Zeiruang dah a hmuh tiah cun an i thup dih cu thangṭhattu kha. Cucaah Bawipa rian kan ṭuan, kan thangṭhat a si tikah kanmah tu si loin Bawipa tu lang ko seh. Kanmah tu hi Bawipa nih kan khuh kho seh. Kawlram i kan hla hi hi lam hi lei cu nan rak thiam rua lo. Hi ram pakhat nih magazine an tuah i Lairam i evangelist le pastor zohchun awk a tlakmi timi ah khin thangṭhatnak an vun ka pek ve, midang kha an pek dih cang. Nangmah zong an ka ti. Ai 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 nemam kan pe lai lo, midang rak pek u ka ti. Asilo nangmah ca kan timi samin ha panga na ṭial lai hi kha rak kan kuat, midang zong an kan kuat dih cang ti. Ai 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 ka al. Thangṭhat upat peknak cauk chung i min ṭial ve i zei na degree laknak doctor na dihnak na uniform he cu bantuk cu bantuk an ti. Ka al i cu zan bak ka von it ka von ṭhang. Jesuh lawng ṭhang lian sin seh kei cu ṭum sukin Bawi Jesuh in phen seh keimah lang lovin cutin amai sunlawinak mikip in an hmu ding i kei cu e ka ṭum suk sin ding. Chorus ke van chuak i ka tho ka ṭial ka ṭial dih hnu in pakhatnak a ra. Ka phuah ti ding si lo, cunglei nih an ka chim i ka ṭial ti ding si. Ka phuah ti ngam ding zong si lo. Keimah phuahmi cu tam ngai natin a nung kho taktak lo. Bawipa nih a ka pekmi lawng khi nung. Hla he zariat zakua deng khi si cang i Bawipa nih a ka pek taktak mi cu 300 hrawng lawng si. A dang cu 500 hrawng cu keimah phuah. Cu tikah ṭep khui a von chuah tikah mi nan uar ngai natin ṭakha tung a si. Bawipa nih a kan pekmi ai babena bia hallelujah thisen thisen ti bantuk te hna hi amah bak nih rawl ul ka hal hnu i ka hal ti lo hnu i a ka pekmi si. Kan hal lio ah kan pek lonak cu kan i uah lonak dingah ka hal i kan von ti khawh lonak dingah thla na cam kho i na campiakmi hna an sual chinchin khi khi naa uah lonak dingah a si. Na cam khawh ti lo hnuah Bawipa na hrin ṭhanter lai ka cam ruangah timi chim awk na nei lai lo. Na cam ti lo hnu i Bawipa a colh cang ahcun Bawipa lawng khi na uar cang lai. Cucaah na fapa na vun campiak chinchin a sual chinchin zu ram chinchin ah cam le ah na vun ti na ti ti lo thlacam piak zong na huam ti lo hnuah khin Bawipa nih a tharter lai. Ka thlacam ruangah na ti ti lai lo, na philh cang cu. Kanmah lei lang lo ding in hallelujah ka duh tuk ee. Van mithiang hna nih an thangṭhat na tein a thangṭhat tuan lang lo. Kan pek kan tuah kan ser tikah a tuah i lei kan hruaitu nih a vun ti i a petu pahnih nuva an si ma, anmah daite ummi a ti. Mi nih an chimmi cu a hmaan. Bible nih a ti, mikhual ka in nan tuahmi cu chim si ko seh, nangmah ka si lo in a ti. Koi an nuva nan kut von thlir ṭhan u an ti lio ah nan mui kan hmu kho ve lo eh. Oh, Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Bawipa a thiang tukmi an thangṭhat caan anmah lang lo an i khuh dih. U le nau hna, na pek na thangṭhat tikah nangmah lang lo na thangṭhatmi pa, na pekchanmi pa, a rian na ṭuan piakmi pa mi nih an hmuhnak ding tu kha biapi ah chia u sih. Hallelujah. India lei thlarau an pa cu boxing a si. Boxing a si. India lei khi khika lei khin mak ngai boxing um. Cun tlawmpal ka van ka ten rih lai. Fai ṭhuam, fang ṭhuam a pe hmasa bik i Khasi Khasi Khrihfa tlawmpal an um i biakinn kan sak ve lai an ti i zumnak biakam biakamnak an tuah. An tuah tikah mi nih an cawmchommi nuhmei pakhat Bawipa na biakinn saknak ah tel ka duh ve i pek awk zeihmanh ka ngei lo, zeidah ka tuah lai ti. Mi nih an in pekmi fang kha voikhat na na chuan tikah ṭhuam khat ṭhuam khat khin ṭhuam lengmang law cucu biakinn saknak dingah chiah timi aw thei. A chiah a chiah i an vun khawl tikah cun a vun pek ve i pi thum. Cucu an mirum pa Muslim pa nih a hmuh tikah hi zei a ti a von hal i a chim a chim a chim tikah Allah hi tluk pek chommi nu nih pi thum bak rak pek a ti thlarau nih rian a von ṭuan i zeiti nan biakinn saknak dingah keimah nih ka tlen lai nan upa hna chim a ti pe khat khi India ting khat in a tlen amah nih pe thum khi ting thum bak in India phaisa dakaw a ten cucun biakinn an sak Fai ṭhuam a pe hmasa bik nu hi Khasi nu si 1903 kum ah khin cu bantuk chim ah khin ramdang nan phan cang chinchiah ṭial ding si. Cu bantuk biadang deuh chim tikah nan ṭial lai ka zoh sawhsawh hlah u. Khasi nu nan ti lai 1903 ah fai ṭhuam vawlei cung a pe hmasa bik mi nan ti lai cu bantuk nan chinchiah lai nan Bible a kap te nak nan vun ṭial lai ta. Boxing Pu Lal Cung Nung khi holh tlawm tuk si. Boxing sinah tindan a vung cawng i 1968 kum ah ti 99 kum ah khan tindan a kan pek i Aizawl ah Pu Boxing a cu ṭong tlem tak ani. Amah holh tlawm tuk kan ti, holh tlawm tuk pa nih Pu Bak Sing cu a holh tlawm ning cu a von ti. Pu Lal Cung Nung hmanh khi kan von ti amah nih holh tlawm tuk a ti cun kum khat a voi khat lawng a holh si lai ka ti. Cucu minung mah zat na kan cawm missionary le pastor hna na kan aulan seite hna na kan pek khawh dih i kan eidin vialte na kan pe na na kan cawm dih fawn zeitindah na kan cawm khawh tiah kan hal i ah minister lawngte nan si ruangah mipi cu chim ka duh lo na te na ti cabuai cungah cun hong kai i a tai sawm cu von phoih i a bawngbi cu von chiah ti ha a ngan tuk fawn Punjab si cu mu ngan tuk sang tuk fawn a bawngbi sa von phuah von phoih cun ah kan lau ti zeidah kan hmuh lai a kan piah lai kan ti kan zoh e kha hika lei a ṭhumi pastor le evangelist hna ka khuk hi rak zoh u ati rak tawng u ati in tawng nan duh paoh khin sik u ati meheh khuknak in a cang deuh kan si kho lo hika lei ra u ka khuk hi rak zoh u ti minung fa i tong ding si lo thir tuk khi si ti zeihmanh ka nei lo natein nikhat ah nazi pahra cunglei khukbil i ka biak tawnmi pa nih aan cawm dih lungre thei hlah u a rum tuk cu pa cu ka pa si ti Jesuh voi tam a mui ka hmuh tawn ti ka hmuh cang ti Cu pa nih an cawm ti. A cu pa cu America nih missionary rianṭuan pastor chungkhat an inn pawng ah khin inn an hlan i an hawipa nih phaisa a kuat i hi phaisa hi rel zong rel hlah u boxing va pek u a ti. Ṭha tein a phone a tuam dih i boxing tiah a von on i dollar India ting khat bak si. Pastor pa cu va len i an petu pa na thei maw? Thei e. Ka theih tukmi si. A min zong ṭial lo, zaangfahnak te a min van chim lo, ca ka kuat ta lai ti. Unau pa na min ho dah si? American zei state ah dah na um? Zei bu dah na si? Cutuk phaisa tammi na ka kuat na ca thlacam ka duh, na min von ka chim. Pu Mak Sing, nangmah kan kuatmi na si ṭung lo. Khukbil in na biakmi pa nih nangmah hi a ka ti i boxing rianṭuannak ah tel a ka ti i a ka fialtu pa pei ka pek cu nangmah kan pekmi si lo ka min zong ka hal duh hlah ka inn pa an inn a kaang i ka sakpiak i company pakhat hman in a company neitu le a inn neitu zong nih keimah sakpiak timi an thei rih lo kum 20 le kum nga si cang a ti an na kang keimah nih ka sak piak cu bantuk ka min hi ho theih hmanh ka duh lo Bawi Jesuh nih a theih ahcun za ti Pu bak sing ka min ka hal duh hlah kan chim hlei lai lo Jesuh nih a theih ahcun za ti a thiang a thiang a thiang an ti an au len cu biakinn tiang in a khat dih van le vawlei tiang in van hram tiang in a khat dih na ten vanmi aho nih dah thangṭhat thei khawh si lo zei ruangah an i khuh dih cu an lang lo cu ṭha tuk ee kanmah si loin kan thangṭhatmi kan rianmi pa khi lang deuh seh hallelujah mi vialte nih amah an hmuh khawh lai a sunparnak an thangṭhat lai. Cucu a pakhatnak ah Isaiah nih a hmuhmi Bawipa nih a hmuhtermi si. Zeitik ah an siangpahrang thih kum ah a cu thihmi thih theng te Bible ca nih von ṭial. Uzziah thih kum ah Isaiah nih Pathian a hmuh ti bak in thawk cu. Kan ngai lai pahnihnak. Zeidah Bawipa na hmuhter theihter a kan duh pahnihnak ah biatak te a rian ṭuantu ding le mission rian ṭuantu ding hna zei khi dah hmuhter theihter a kan duh pahnihnak ah kan ngai lai a hme panganak in panga le paruk khi von rel. Cun kei nih kaa thawh i, Elaw, mah hi ka si ko cang, ka lo ko cang. Ka kaa in a chuakmi bia hi bia sual lawngte an si i ka umnak mi zong hi bia sual le bia thur a hmangmi lawngte an si. Cun atu ah ka mit hrimhrim in siangpahrang ralkapbu Bawipa cu ka hmuh, ka ti. Ah, a pahnihnak ah innpa sual palhnak si loin mah hruaitu hna tlamtlin lonak si loin kanmah le sualnak cio khi Bawipa nih hmuhter theihter kan duhmi cu si. Ka chim cang mi sualnak theih tam cu thinhunnak, mi zomtaihnak, mi zeirel lonak si. Mah sual palhnak hmuh tam cu toidornak si. Bawipa zaangfahnak uarnak si. Hallelujah. Nangmah ta bak khi nangmah ta bak khi dawkaw Bawipa nih hmuhter an duh cu. Zahan ah silama ka chim ko ka chim kha. Mah coka thurmi khi innpa nu hnipuan puh lengmang kum sarih chung. Mah coka thurmi tampi kan um dawkaw. Tampi kan um. Ka a von hmuh cang Isaiah nih ka ka in a chuakmi vialte zong biathur an si. Ka tonlennak zong hi mithur vialte an si. Cu hna lakah cun a thurmi pa ka tlong leng i fihnung tuk ka si i ka lo cang. Falam Bible ahcun ka cem riai a si. Ka dih dong bak tinak si. Amah tang ti lo. Zei ruangah? Bawipa sunparnak a hmuh i amah cu sual lawng tein a khat i fihnung tuk in a hmuh i ka lo cang a ti. Kana khua an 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 misur zu a dih cang, a lo cang. Bawipa a phuang te lai. Kanmah kanmah hi dakaw. Hi fihnung tukmi ka si ti. Ka lo cang. Mah sualnak palhnak kan hmuh khin Bawipa nih amah kan uarter. Ka chim cang, thlarau nih sualnak palhnak a theih hngalhtermi cu ngaidamtu ngaithiamtu Jesuh sinah a kalpi a hruai tawn. Satan nih mi sual palhnak a theihtermi cu an i awk i turte hna nih thah tawn. Cucaah na sual na palhnak naa theih i duhpan ka ka thih ah ṭha lai ti bantuk na um ahcun aan theihtertu kha Khrih thlarau si lo tinak si. Van thlarau nih sualnak palhnak a theihter ahcun Jesuh sinah a hruai tawn. Hallelujah. Hmm. Ka sual tuk ka palh tuk tiah seihpiat lengmang hi Satan nih an sualnak a hmuhtermi si. Bawipa nih a hmuhter cang ahcun amah tu khi an uar i Bawipa an thangṭhat i kei cu hi ceu hi maw ka rak si an rak ti. A cu caan ah khin Bawipa khi um kho lo i anmah bak khi a cawi bak in a cawi tawn. Hallelujah. Isaiah nih ka dih bak. Morehouse nih D.L. Moody sermon ka vun ngai cu ka tlau chinchin ka tlau chinchin i a donghnak ahcun ka lo bak. A aw cu ka theih natin ka umnak ka thei ti lo ti. Moody khua ka dah si ka ti ka vun tong i ka umnak ka thei ti lo ka lo bak ka ti. Nithum zan thum biakinn ah ka um i sermon a vun ot ṭhan zan ah ai ka ti ṭhutdan ah cun ka rak ṭhu rua mi nih ṭhutdan ah pe na ṭhutnak ah pe na ṭhut peng cu chun nitlak na ṭhu zan zong ah na ṭhu Moody an ka ti ka ṭhut zong ka thei ti lo Moody a lo bak an nili zan khin aw ka ti ka lung vun fim aw hika pen ka um he ka vun ti ti chim duhmi cu Moody khi Bawipa nih thah dih duh. Joshua Bawipa nih a auh. Genesis dal thum Exodus dal thum ah Bawipa nih a auh i dal li a hme 25 26 ah Bawipa nih thah a tim. Riahbuk ah cun Bawipa vong kal i Moses thah a tim a ti. Nihin ah auh i thai chun ah thah ding a tim. Bawipa na kan auh i pakhatnak cun thah ding khin dakaw. A kan thah hnu lawnglawng kanmah chungah amah a nung i amah nung in kanmah a kan hman. Cun amah le amah dakaw i hman. Kal u kan ti na tein kan va kal i nan sinah ka um peng lai ti kanmah sinah kal ve ṭhan i amah le amah i fial cu Bawipa nih kal u a kan ti tu nih ka kal ve lai nan sinah zungzal ka um lai a ti cu kal u a timi nih kanmah lawng kan thlah lo amah bak nih a kan kalpi pek u a kan ti tu nih pek awk a kan pek hallelujah. Thaichun i sermon ka duhmi pathum pali a um i a donghnak lei si fawn. Thla na kan campiak, thla nan ka campiak lai mu. Zeidah kan ca ṭha bik timi kha Bawipa nih kan thimpiak seh. Chim ka duhmi tam fawn. Kan ca ṭhahnem bik ding khi Bawipa nih kan thimpiak seh. Ka zoh ṭhan. Amah le man a vun i hmu i hman awk zong ṭha lo, hman ṭha lo sawhsawh si lo, fihnung bak khin a vun i hmu. Charles Spurgeon nih ka upa chinchin, ka tlamtlin lonak, ka sualnak, ka ṭhat lonak ka von i theih chinchin i kan nu hmanh khi ka si ngam ti lo, a ti. An nu nih cun kan pa a tar chinchin i ngeih a nuam chinchin, vat a nuam chinchin, a pawng i in ka dang kal ding zong ka siang ti lo ti. A tar chinchin kan pa ṭha chinchin ti. Ani nih ka sual zia ka theih chinchin, holh zong ka holh ngam lo chinchin rak timi ka si. Ani uah ngam ti lo cu. Kan i kan upa chinchin, orkhu chinchin, tar chinchin, sual chinchin, fale ngakchia ṭap zong rem hlah. TV thang deuh von phuan zong he nan hla na chet ti lengmang. Oh oh khu leng. Sual chinchin, tar chinchin, za bia tam chinchin, zia tam chinchin kan si cu. Thlarau mi hna cun upa chinchin i chon an nuam chinchin. Sipar zan a nupi nih ai ha kan pa pawng um a nuam tuk nuam chinchin ti nang tah ai fa pali kan neih hnu cu kan pa a sin si kho ti lo ai ha tahan nu an pa nih fa pathum an nei nangmah hi tluk i sual ding ti rak in thei nu kan ṭhi kan ṭhi hnga lo ka ngaihchih tuk a ti na ngaihchih ma ngaihchih na ngaihchih ma fa pathum kan nei hnu ah ngaihchih kei cu kan i um zan bak ah ka ngaihchih cang dawk nangmah hi kan um Mingla ung ya zan bak ah ka ngaihchih cang. Cucu an i ṭhen lengmang an nu voi 20 le voi li a tli cang a zam cang. Voi 25 nak si deng voi 24 cu Khrihfa upa le pastor hna nih an auh i lung nganpi tisa u pawng ah khin a cawk i hi hi ni chia ṭaih pawng ah khin an inn hmai ah cun a chia. An nu nih Zeicahdah na chiah? Jubilee lung donnak ding. Zei Jubilee? Silver Jubilee. Zei Silver Jubilee? Voi 25 nak Jubilee lung ka don lai. A zei voi 25 na zam tikah na tlik tikah lung ka don lai ti. A zam ngam ti bak lo tu tiang. Kan pa cu lungkhat pu si ka tlik bak ahcun a phuan lungdon taktak ko lai ti zam ngam ti bak lo. Silver Jubilee lung zei Silver Jubilee nupi voi 25 tliknak tli kan ti ma zam ma khuatli khuatli khua zam ma khuatli nani ka le cu mi ram ah cu khuatliknak zong um lo mi ram ah cun nu hi na nan ṭan tuk i khua na zi nan la sual lai mu nu an ṭan tuk ruangah a caan caan ah nu cheukhat cu khua na zi an lak a lakmi ka theihmi America ah pathum pali an um Cozah nih an kan ṭan tuk i ti i va mitthli tlaktermi hi anmah lila nih lungretheihnak an tuar colh. A ṭha lo. Hmm. Kha zoh kha pakhatnak ah Bawipa Pathian hmu, a pahnihnak ah mah sual palhnak hmu, a pathumnak ah zei kan ngai lai? A hme paruknak khi van rel. Cun thilnung pakhat kha ka sinah a rung zuang i biakṭheng cung meiṭil cengceh in a cehmi kha a run i put. Pasarihnak. Meiṭil cun ka hmur kha a ka tongh i meiṭil nih na hmur an tongh cang. Cucaah cun mawhchiat awk na sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang a ti. Ke. Bawipa nih Isaiah a sualnak a palhnak vialte a hmuhter i hmuhter khin Bawipa nih a dongter lo i a ngaihthiamnak le a thianternak a theihter ṭhan. Hallelujah. Cengceh vancungmi serap pakhat nih a cengceh cun meiṭil meiling khi vun cep van in a rung ṭum khi ka hmuh a ti. A rak ṭum ti hlah mu. A chuklei cun a rung ṭum ti ding. A hung kai a rung ṭum ti ding. Bible ah ṭha tein ka rel lai Bible cuti cun ṭial dih. Tu hau pauh nih a ra van in a rak ṭum i Falam bantuk kan i khat dih. Hakha mi pawl le Falam zong khi inn tang khin rak ra rak leng hmen ti nangmah rak ra hmen phung si lo nangmah hong leng hmen nangmah rung leng hmen thanglei si ahcun rung ti ding si cu hong rung Falam khi rak ra men Hakha zong ra ko ca a tanglei zong ra cunglei zong ra be ya male kham tung maw to sullam um deuh biachim ding si kei tha tuk e na sual ngaihthiam na si cang na thiang cang tinak si na thiang cang ati Bawipa nih amah mui a hmuhter i pahnihnak a sualnak a palhnak vialte a hmuhter a theihter hnuah amah lila nih a thianter i cu a thianter cangmi cu Bawipa nih zeitindah a ti kan ngai lai a hme pariatnak ah. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Zeiruang dah a ti cang ti cun fial khawh si cang. Hallelujah. A sualnak a palhnak a tlai dih cang. Pa Pathian zong hmuh cang. Thianter zong a si cang. A cu hna cu Bawipa nih fial khawh a si ti a theih ruang. Hodah ka fial lai, hodah kan ca kal lai ti. Hrin ṭhan lomi hna sin a chim, chimmi si lo dakaw. A thianter cangmi sinah dakaw ti. Kan i ca hrin ṭhan lo bak. ABM taktak zong khi ra u Bawipa nih hodah ka ca kal lai ti a ca na kal ve lai lo ma. Cu bantuk a hman deuh mi Thantlang lei nih an hman deuh zeiruang ah Mizoram he a naih deuh Mizoram sermon cu unau te lo ngaih tuah ciang ra zan inn ah hian lo chik ra khi Mizoram sermon a thuk dei bak in kha bantuk zong kha Pathian nih duhmi si nangmah awk hi si ko seh. Falam lei zong Reverend Van Hnuai Chum khi rak lar lio i amah um ti lo hnu zong ah a awcawi khi bu tampi in an cawn i tuizan tuzan caan ah ti tuizan caan ah ti bantuk khin an cawn dih cu rak ruat men ti bantuk khin rak khi zeizah awcawi in vun cawn dih mi awcawi cawn i thlacam lo ding Lasak zongah hin thiam thiam nan rak tam tuk ee. Hi hi inntek Khrihfabu hna thaizan kan i thaizan zong i pum lo ding nan timi kha paam tuk nan sin ka a lak in ka riakter hlah u kan pum lai. Keimah nih kan than kan pum lai lo timi an ti hlan ah kan pum lai. Hallelujah. Paam tuk atu tiang kum 40 ka luan cang i tu lo kan voi khat i tonnak lawng si. Atu hnu a kum i von i ton ṭhan ding a si kum 80 hnu ah kan i tong ṭhan lai cu mu. Paam tuk. Inntek hna thaizan zong kan i pum lai. Hallelujah. Mi nih in hngar hna seh. Mi an khua lei i an tlun lian nan i cu hika hin Bawipa kan ti lai. Asilo cun cheukhat nan li leng lai Satan nih zei khawmpi zun si lo ma khawmpi zei kan ti ciwi pi zun asilo tu khin li lennak in Satan nih an hlen sual lai. Pathian fa hrangah fa caah lilen um lo. Kan umpi peng lai dawtu nih a kan umpi peng ahcun nungak zei ciwipi zong va dih ko seh. Na duh bik pa nih motorcycle an phor ahcun na li leng lo. Ai nangmah he cu vanmi rual he um ka lau. Na hei ti kho. Dawtmi he lilen um lo. Hallelujah. Hallelujah. Dawt tukmi he kan um ṭinak lilen um ma. Nan pa khi na pawng von ṭhu ah tuzan ka li leng bak von ti seh. Na hna ngam bak lai lo. Na hna ngam ṭhiamṭhiam na nih khawh seh cun nangmah hi na thi deng ti dak si lai. Na hmaan ti lo tinak si. Kha ṭha tuk ee. Hodah ka fial lai? Hodah ka thlah lai? A van ti khawhmi cu zei ruangah? A ti khawh. Amah nih pei a mui a hmuh cang cu. Amah nih pei a sual a theihter cang cu. Amah nih pei a thian cang cu. A thianter cangmi cu Bawipa nih thlah khawh, fial khawh an si a theih ruangah hodah ka thlah lai, hodah ka fial lai. Kha kan ngai lai von peh ta pakuanak kha. Isaiah nih zeitindah leh? Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. A thurhnawmmi ka si, Bawipa kei cu mu holh ngam ding zong ka si lo, ka lo ko a ti nain Bawipa nih kan thianter cang timi aw a theih cun a ral ṭha ṭhan. Hallelujah! Bawipa aw hi kan ralṭhatnak si. Cucun mission rian a ṭuan lai. Mission rian a von ṭuan tikah a awngmin maw? Nemmam, awngmin nemmam lo, mitthli he. Bawipa nih a kan auh a kan thlah ruangah awngmin dihnak si lo. Peter bantukin hnabei don hmasaknak hi a hmasa in hnabei donnak a kan tonter ko lai. A poi lo, Bawipa he cun hnabei donnak le sunnak kan timi ah a miak khi Bawipa rak thuh dih. A caan a phan tikah a kan hmuhter lai. A par te lai. Hodah, hodah a ti. Pekchannak zong in Bawipa rianṭuannak kan tel khawh. Cucaah thla nan cam tikah Bawipa tu kum hi zeitindah na rianṭuannak kan tel khawh lai? Ti tun thlacam. Thlacam. Bawipa nih pekchannak lei maw thlacamnak lei maw ṭuan ding khin Pathian fa taktak na si cun theihter ko lai. A cuning cu kar hlan law nanmah chungkhar hmanh in Bawipa nih sunparnak lanter lai. Thawngṭha kan ngaimi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.